fourth quarter. Ito naman. Ayan, wala na naman. Gigilaw na naman. Pareho takbo lang tayo. Salvation, dramatic mo. Ruo. Cruz pass. Fight to shoot. Palo. Di pumasok. Shout out kan Rex na grabe yung samok sa court from Jay Rodriguez. Maribok-ribok ka Rex. Borbe. Uy, malakas yung tira ni Borbe. Villanueva, Blanco. Muntik mawala. Pinaharas ni Golmatico. Pano. Short. Villanueva. Malakas. Noon. This time, easy 2 points na lang. Ano kayo babakbak eh. Dadaktak na naman. Pano. Libre. Uy, walang katao-tao. Bawian sila ng pass-break. Salvation. Borbe. Cross ng center court. Balik isang Salvation. 10 to shoot. Borbe. Short. Blanco. Nakamadali. Ganda ng pasa. Pinalipan ka ni Villanueva. Si Borbe. Look. Antay mo para sa Dok Pasir, duwan na lang, duwan. Iba-iba ang mga mga third. Duwa tulo, another time out. Duwa sa Dok Pasir, tulo. Sa tropa. 10 to shoot. Borbe na si Golmatico. Lampas yung nabisa, 5 to shoot. Pasig-sag-sig-sag, Pasir kasunod. 1. 8 points. Ligan Tuna. Wazak, there's a foul. Oreste, Marcaida. Golmatico. Golmatico tama sa dalawa. Sayang yun. So, bigyan ng bag na kami. Signaling na kami. Gregory Legs. Short. Tira. Ay, ayaw nila ko. All small is ready. Second foul. Toting fouls. First round. Jumpers remaining. Second throw. Final. Borbe, corner rebound. Being watched by Blanco. Pass to the center court. Triple legs, double team, ball pass, Golmatico, right corner court. Oreste, baseline. Hey, dali pa rin. Borbe na pumasok. Bigyan mo sa mga nagkakapon. Gawa ng tira. Giganto ka, ball pass. Blanco, nakuha ni Golmatico. Kita-kita yung pasa. Oreste, ganda na top. Milagrosa. Box. Hold up, matay out kita, magpa-reserve lang ha. Rebuso. Gani kay Pano. Cross to the center court, jersey number 23. Never with the legs. Head fake, kick out, Blanco, blue stars, take the shoot, Pano, downtown. Big pumasok, the walls, in the rebound. Pass to the Golmatico. Big watch by Blanco. Hey, nasunugan! Blanco, high 2 points. Golmatico, Borbe, big watch by Rebuso. Golmatico, sumihingi si Milagrosa, kanda ng Golmatico. Ginawa, Milagrosa, napunta Didigan na, basta. Trinidad, Marta.
Salvacion. Nabitaw na lang ang wifi. 5 minutos 31 segundos. Blanco, Ribuso, close to the center court. Diwas may Salvacion. Naiwanan yung dalawang dipisa. Ang lalim na minusutan. Di nga lang pumasok. Markayla po ng rebound. Nagmamanalit. Tatlo laban sa tatlo. Markayla. Pinangalaman niya na. Tapitan. Tumama sa Basimbo. Villanueva. Brioso. Oh, Briones. Ako lang problema sa ano. Ako naman din. Ball. Alex Brioso. Big ones by Miguel Dupa. Pass to ating Markayna. 2 points. Naka-play. Brioso to Brioso. Jersey number 33. Pass to the center bar. Net corner court. Briones. Cruise pass. Miguel Dupa. Big ones by Paul. Siya may medala mula. Natapikan. 10 to shoot. 10 seconds shot clock. Miguel Dupa. Brion. 8 to shoot, 8 seconds shot clock. Ball pass, Blanco. Big ones 5 to shoot. Passer kasunod. Blanco. Oh, 24 seconds. Violation. Nice defense. Galing sa team. Doc Placer. Bohol. Salvacion. Balloon pass to Bohol. Cross to center court. Balik kay Salvacion. Borbe. Being watched by Brion. Siya kay may tangan ng bola. 10 to shoot. Naiwanan. Ganda ng cut. Salvacion. 5 to shoot. Baser kasunod. Okay. Violation. Cuatro minutos 19 segundos. Fourth quarter. Blanco. Nasa lutan ni Colmatico. Hotel mo si Brion. Nasa lutan mo ni Paul. Nakuha ni Markayla. Salvacion. Isi muna. Balik kay Paul. Borbe. Libre sa ilalim si Colmatico. Ay! Tumaka sa tiil. Colmatico. Oristi. Brion. Blanco. Jersey number 1. The playmaker of Drupa. Astor Rivoso. Jersey number 23. Signaling the play. Right corner goal. Libre si Blanco. Pop. Brion. Wala. Briones. Wala ba rin. Pinaplog there. Oristi ang rebound. Salvacion. Good. Borbe. Cruz pass. Oristi. Ay, namatay na. Blanco. Briones. Uy, naibig ka po ng mula. Nakagawan. Balik na naman si Briones. Natapit ka naman. Sa iya lang yapon. Rigoso. Shot. Salvacion. Isubo na sila. Borbe. Pasigsak. Ganda naman si Briones. Ang taman oras din napakanto. Ganda na ni Pisa. Double take. What's up, Mr. Referee? There was a foul. Foul jersey number 27, Trinidad. Briones, Laguna. Team fouls. Pero 1 to 4 pa lang. 1 for penalty. Bakbakan, no? 65. Trinidad. Colmatico, Salvacion. Di pa naman determine kaya ada dikit permi eh. Bohol. 3 minutos. Hanap papasan. Kick out. Markayna. 10 to shoot. Colmatico. Bohol. Using the window. Dito. Giganto ka. Lalamuna. Esto Blanco. Ribuso. Naiwanan ni Pisa. Labas muna siya. Ribuso. Topion. Wasa. Simbo. Last touch. 12 to shoot. 12 seconds shot clock. Brion.
Ball pass to Gigantuka. 10 to shoot. Blanco. Driven within the zone. 5 to shoot. Clock on Oristi. Oristi. Teka! Tropa! Inay! Outs for teams tingalawa. Paano? Agisal Mason. Gigantuka. Rihuso. 10 to shoot. Gigantuka. Baseline. Paano? Perfect. Naiwanan si Torbe. Bengay! Inabot ni Paul. 4 seconds to shoot. 4 seconds shot clock. 4 to shoot. 4 seconds shot clock. Ano siya? Lumuhin ako ng signal. Gigantuka. Blanco. Ay, tapos! Nakakuha ni Pohol. Isip mo na si Morty. Pohol. Sergosyon. Don Manico. Domiste. 10 to shoot. Salvacion. 5 to shoot. Baser kasunod. Borbe. 3 points. Ribuso. Pado. Salvacion. Abispado. Lazam. May foul. What the numbers of foul? Jersey number 15. Pohol. Third personal foul. Pohol. 3 team fouls. Gigantuka. Harap papasahan. Kick out. Agawan. Natapot. Good ball. Take the shoot. Nakasunod na si Villanueva. Ito na. Shoot time for me. One time. Ay! Sayang. Okay lang. Tama. Easy to ball. Tama. Tropa. Naluwes kay Borbe ang bola. Kami. Narinida. Blanco. Stopping back. Malakas. Dolmatico. Diniskarte. Naiwasan. 1 minute clock. Borbe. Dolmatico. Sergosyon. 10 to shoot. 5 to shoot. Baser kasunod. Pohol. Short. Last touch. Oreste. 38 segundos. Blanco. From downtown. Short. Foul. Number 1. Blanco. Oh, huli. 14 fouls. Wala. 14 fouls pa lang. 14 fouls. O, ang malabas. Ay, makapagkakit sa sunod sa court. O, pilihin ka, nigan ka mo. So, malabas ka mo. Nigan ka niyo. Kaya masusunod sa court. Kaya lilipat ako sa natong kanang Pohol. Borbe. Number 11. Pohol. Ay, may palo. 13 fouls pa lang. 13 fouls pa lang. 13 fouls. Basta nakikita mo sing. Oh, wala. Hindi ka na kang naipat ako sa kanang Oreste. Palo. Warning pala, warning. Warning for penalty pala, warning. Pohol. Okay ka mo? Borbe. Foul. Trinidad. Trinidad. Foul out. Penalty. Penalty. The break close. Dorby. Sige lang. Sige. Unang Pohol, pasok. Ay, grabe lang naman. Napag-isak pa lang naman. Right? 30 seconds. 23. 23 segundos. Sure. 20. Nice Silva. Seconds. Seconds.
Lawan